अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोन खुरुमजरी ngasiso nungairaba matamgi wari ama miham gidamakta puduna lakchari wari asigi mamingna Eseida Ngaojaba Nipa wari asibu ibirakpana Athouba Meetei hauzik wari asi haujaraklage mayam punna taminarasi sanayaidu tolomuna isai phampak thakta isai sakliba du yengna matomta tolomugi asingma mamingse thawai lemba ko adubu lekai na mahakpu tolomu haidana adum kawi aduna imungna su mahakpu tolomu haidana adum kawi tolomu isai yamna pamjaba naha amane adubu mahak matam amagi waraki kalakane ai ngasidi tolomugi wari like chahi kharagi mamangi tolomugi isagi khongchat karamna horaki ai wari lirake ko munna taw yamna nuksiba wari ni sanayaido labna isai sakliba tolomudi yenglaga thawai lembagi wari lizari ngasidagi chahi kharagi mamangi wari ni nongma tolomudu lekai gi isai tawpham mafam amada isai sakkadabagi harauna ngaiduna leiri iramda masigi aphaw saisakpa saisakpi kya amasu yognarakli hauzik tolomudu saisakpa maya marakta famli saisakpa kharamadi tolomuda munna yengli tolomusu aphaw saisakpa singna yenglakpada haraujari tolomudu matomta nofet tawna khurusupna nolokna famjari tolomudu makhut ani do makrangda chaplaga asuk nungai bunumit gasidi ai shoidna saisakpa fanglani miyam tin mafamda gasidi aigi ming pandora kokthoraklani tanjadu da tolomudu isai sakna naba lauthorakle tolomuna isai hek sakke tawbaga atiya mathakto nongkanna khonglai akhak arauna menman amatadre hauzik saifam madu tilamba miya maduso phak mora pai dana chene isagi khulai thinba khongba tawramba singa duso nongkan churakpadagi pai dana chene tolomudo isai sakpam phambak thaktagi mayum tamna hotana chelai ayukni tolomu hakthi khandana manaton mahi irang langna magi kada isai orairi tolomuna isai oraibada matai ma anigi angang yangkhai muksu mikap thoraklaga wa kapli matai ma ahalna tolomugi mayamba ahalda tacho numit khudingi sidiyar roida angang na marol ma ahing tumhandabaga taningdragana nana kongdu menchil aishu menchilaga tumlisi tacho nanga dui thokta torokano masu mana sum taw leiradina yuma sanba madara kaino lehen ko nanaw na pase pangai shara kanu deibo nanaw na pasina marai bo lidana khangphaw he phawlo khradi nang mangonda gini da bangam ladro saisak bu huidrom na wai kaido khungraw matta da maselaga yurbung khudagi ngaira bom jayenta ko wai Eseida Ngaojaba ahalamagi matunga koin inaram laga haujing na chiki yum mathol saraga leiribaduni yurbung haidi kailam na ta cho lamlai yodringai shongwung ka bui khulgi hek mamangda masa yamna nanba nupi nupa masak fajaba yam leiba khullam leibe saisakpa na woigi han bojado adui lamdu dei na woina radio da unabada haiba hape tabane isu soiragana wari tariba singsina maraina comment pijaraksani kana noi khoigi wari taribo yare lamgi wari sase hailadine lam yen thoknabagi wado adu oina hodoro odudi kari matangi lam yenabana nang hairiduna ho leiriba mafam sige hey lamse tanna te koi bema no mata tinna sanbagi wadi amata hodorakte khaidokna bagi ngakta ibo nangama hakam sansilaktana to orani ibo tacho aina khaidokna bagi wa hodolibase ibani da tinsilakna ba wani adu din ko sei nangi leibak sharu khara ko tholaga karaida na thamlo cho ai ngakta tumge tolumugi mayamba yaimagi katani angang kunmuk sukapli aduga mauyai mana angang singdu phibul namli mauyai mana ngasi ai saroktana ne yongchak bom langsini se nong mata ayuse pung ni pan mapan phawba tumge phangdrabani ba tumsit se so pha he phandaba I karaktana ngarang numidan ja singe yongchak maru chani mukse cherang da manam khaidolaga chena kisilaga magi thonang ma pa sida thugairaga pokhai heni se amang sing changdringai sida masi mamai mami kasi pungsang sanglaga lehoni se nipa yai mamai pakna tamubia nang na tumna mom pa phidak se yongchak manam yam chele yam thunam ta lokthoro la
maru chani khak chabasida mongpa phidak manam chendong nate moi mapasu cham hena chari duni kariba aida karam kanda yongchak chakre ha nang hai yongchak apumi manam nambi mayamba ahalgi kada ta chawna yai mage mo horok labra tumbadi oi matam munau shina oirini thugarib se ki tin man bi sigi makhol se amung tari eba u kang ba chabu man bi se ho ka shunate ko mapa nanau ni pasina sekpi nauri na pan bagi khong mo man ba makhol sinani angang tumba thugarib se nongmadi aina nauri kapsan ba soidrabani ma sekpi khong bagi wari da to ko nangi na khodo maku na khong maku repeat sekpi na khong bagi wari to ko nangi na khodo maku na kapaya male ima ga baji ga do kiba loi ba ta de lairam le da nang amuk ta khong khino nong ga mange mi si ba pa ku ga pa tong mali yum da na khol ga do yare wa thai dok pirak dano ku ga ri sidi nanau ni pa yen khong kai ba man ba sinani yare da mombia yena momna labagi makhol sara ga khong ma man ba na khol du nani angang hori ba si nubia amom moi di khara liri khuri na khong ba ta mune nongalam dai uthak ta shekpi ma shel chik na ba makhol ya mal ai nga ta tung gi nang udara wadara kaino ngata yalaga khongge su khonglu su ay amuk ta tungge ba mombi du sawraga thokre tolamu do somda kanna lauri sa re ga ma pa dha ni sa ni da pa o ai u 사레가 마빠다니 사 우이야 우이야 머우야이 마도 통나무 마빠다 정리 이붕아 낭게 이사이도 농틸 라오게 가라 아육 타바 인캉 학 떠거다바시다 낭나 누밋 쿠딩기 이사이 라우실락라니나 앙앙가세 너무 하우래 이때마 아육 라우라가 khanaw nungaina tawbani oi soiroi matam manghan sarupudine sel thak toba matauda nupi thiba yaraba matam sida thabak suraga sel ta loi bungo yumse yam pi loina leiba cha loine tolamudo isai ngangba lepi aduga magi isai larik tu di yenglaga iteima isai ga yumga de mari leina hangumsi aina sunong mata yumgi maramda afam amata hudokhiba itei mohen taram mauyai mado khonja tapthana ado haudo na ba khanarasi yum inkol yena ba haisdi nganna yenthokliba makhai khatna chaina ba thoklodoribani nangna su nupi thirak tringai da tang tabi ma khangna na yumna kai semjin sajin hobaduna di phaidana itaima ichili naw se yam nusina na leimina bani adu bu itai moina maram moiraga ichili naw khatna chaina hangumsi lairam lenda leiriba ima baji ki wakhal hena sonthana na ba itai moina sinbiganu ima baji dana adum tawrak leiba yaba matam natrabani 시크라바도 불레미나리바도나 나질라나우 아두마이나 좀 떠우드나 레이로 단자두다 마얌바야이 마빡보도 바틀라마 야라가 예나 카다기 부크리럼다 이싱 속바 락바다 돌무기 통나마파 란가도리 빡바나 마기 누피 통나마파다 레피두다 마마 람비도 카라 한도케로 낭수 하이바도바가 미 영앙기 통나마파다 용삭기 만남도 농시 타진도르브라 납자드비보 아스 타는데 이붕어다 와마 다나람바니 거리야 카나바 뭐 하우리브라 낭디야 거리노 와 다나바 하이비니 애기시 거리야 와 다나바바 카나바 호부나 따바 낭 한도시 아이 도나오시 항도 게임다 용짝 뿜어만 남시디야 따무비야 낭 얌람 남달라요 낭 얌남 티리바나 용짝만 남나 나 피네로가도 로이나만 남지래 세 암다 한도시 스라시 야우데다야 아이나 가이다 용sak manam namlage 이붕어기 가다기 오이람니 낭 남티바기니네 아이나 이붕어기 만남 누시바 가시다기 누시바 만남 남게다나 나 돈 탕질리시 세낭 얌토람 따사 도시 이생사 무나 마룸 부비만비 솜다 마얌바 아할타 chawna magi nupi mombida amu iroi manbiya asomda kai nu muhainaribisina kaasi thangnabanina loina taine ho ai sumuna tajarudi nanau nipa waraki kalakarsina ayuki yengon oire leramnina ne nanau nipa yaimana magi yen laba se cha thoklase na hayi oirini phaine adudia adude shu hogolage aduga yen halurage ne he nongmani senjau paiba mangi gi yumda ahal khara isai nomai tobagi sillangbagi wata nari sana yaina
Laikai Chai Nauni, Haiba Hitaba Hibaduna, Nakalamada Tambikraga, Makoibu, Puning Toga Pipa Habise, Aikuitungi, my or Kadoribani mail. Yumbu Mangina. Madi Hungum Shida. Mana is Hey Yaugito was a pumping say, no heck the jury. A Higum Shida, I'm a do palm dip. She had up time a Silaga, is a Mahi Chen the Wisherpudi. I like I make a Chinkabuga pumps a day chili nausha. Sazona Makol Paba Itani. Mamma Miam Tilak Bahiba say, like I could Sigi, my or a Kadoribani Mangia. Puchas out Toxi, Tungi Yumbi, Yonkaloshi Mangia. Tali the dada. Mana Pauraga, I could the Karikana Pangdorigi. Pauraganda, my Yuma do Crabidi. She the Poraga, Impadon do Crabidi. Tamoibangi, hero, Atopum Bukulna, Patsway Hybra, Kaure, Adu Honki Baguna. Masam sang by Shapada, Masam Yam Haiba, Kari, Putam Hybra. Adusu, Sugnu the Poga, Guide the lady no country. Saipong Kudingi, Moido Natokido Matani. Sanayaina. Tade Wakaldo Oneri. Mapam Tanjano Uche Pauba, Makol Honibani. Ha, Yang Sitata, Tadagi Toramni, Tadan Mapuni, Tadagi Kushini. Sanayaido, Lambida Chetna Kali. Tolumudo, Muina Hai Haidaba, Ain Hipetang di Pau Kangalamki. Lekai Chai Noni, Nuite. Isay Pamjabamana, Lekai de Sheshilaga, Hibida Bahabise. Kungul Dadaba Lekaini, Tainaki the Ribani. Sanayaido, Tolumugi Mayum the Changdakpada, Tolumudo, Toglai. Sanayaido, Tolumugi Manata Sangsilaga, Tawailimba, Nambu, Karala Chatoribanonia. Tolamuna, Kasanay, Moika Mangi Hogi, Angangi Pangi Shetodera. Tony Haigum Tobani. Kaka, I show Shamani the Saki Habudana. Natraga, Kakagaiga, Moid Zalaga, I say Sapagi, Hamino Shira. Hoi, Lekai Kumhani. Numitu da Nangiming, Adam Sangsilaga, Pansilaga Sapayani, Hoikaka, Mamang the Sukakana, Adamina sing Bikibidi, Mapuda Habiti. Adida Ahigidauche, no hectitury. Kaka, I ne Shakba, Yauba Lekagi say Pumse, no hectitury, Sibuka Yinobukaka. Ibo, Inga Tada, Isha Shintorini, Adugini. Tolamuna, Sanayaibo, Magi Ozani Kanje, Maramdi, Sanayai, Isayab Napamjaba Misakni. Adubu Sanayai, Eseidi Oikidraba Ahalamani. Maramasina Sanayai na Tolamubo, Esegi Lamda, Amutang de Pukapiba Pamli. Ngasidagi, Jahikun Muki Mamangi Todokni. Sanayai Mado, Mapagi Harmony do Yalaga, Mapagi Manata Changi. Mapado, Sangwegi Jurida, Laikidraba, Maginupi Kombiga, Lesapa Kang Oiringegi Poto Apikba du Pairiga, Ying like a Pamli. Sanayai Mana Bazia, Isai Tambagi was ada, Silkrapini. Zakobu Mayagi, Isai Tambagi, Tidoktan Ladiba, Tamapagi, Tamando, Tidona Bahari. Yaima, Nangi Pito Krabadi, Nasiani, Zakobu say, Karam the Kogani, Zakobu took Patabani. Sanayaima, Wangangti, Dominale. Sanayaima, Dominatorakli. Aduga, Magi Harmony do, Magi Gada, Domina Pusalakli, Numit Panadiam. I nay say Tambas upon Dribasi. Ozana Ibu, no Shirum Kitra. Pari. Lyra by Quigidi, Tabagama Dorabadi, Chop by Kaiba Karanang Babasa, Honashani. Jacobo Loraga, Pasanatalaki. Sanayagi, Mamaga Mapaga, Isay no Magisin from Dorami, Adubu Oikidri. No money, Sanayay Mado, Machi Anigi Jacoba Hibachatli. Machi Anido, Imunga Magi Machil Manauda, Anido, Mayumpun na Panbani. Machi Ahana, Imung Adugi Nipa Ahalda, Aduga, Machi Yaimana, Nipa Yaimada. Sanahal, Machi Aniga Wari Sari, Machi Ahana, Sanayaida. Atomba, Chakauranuda. Kayginoje, Mamang Jahisu, Chakobayade, Lakide. Equida, Kario at Palabagino. Ichianina, him the Sinana and Jibasiba. Machi Yaimana. Sana, Adugina di, Nangi Saido, Oinabamutahan Tokisi. I couldn't mating pang was sungamdi. Nachi Ibani so, Nabaya Halnabasina, low in called Matalis electric. Nabaya Halna Sunanaduna laterga, I couldn't caramna, Jacobo Jetninga Doribano. Sanayaido, Mapite Toglaga. Aturagana, Nanauna, Ichianigi Jacobuki, how wow the Batongjaba, Angamba Matelukoi Credo, Ichianigi Naxi Tinjaraki.
Mache ahalna Sana adu tawganu phate Nabaina naduna phamungda leirakli chahi ani makhai hairakli Nabaina ba phabaga aikhoi mari punna laklaga punna chaminaraga loire kaithobagi sana nangbo che bajina musayamna shonkibase ima leikhidraba matung ngashidi aikhoi gi mungse mung mand kaikumba bajina amu aikhoi bu thadok tuna chakhrabadi aidi yumdu da leiba ngamlar itom tarak ngayurani mache yai mana sana nang nupi thijanaba tawrasi che senthok lambi ama leichuba phawbudi nupi thikiroigi mache ahalna adugi wakhaldo khwaidagi lanba wakhalni sana nangi isaidudi nupi thiraba matungda nangi nupi ko honaminaba adum ye adu che nupi do wakhal taba mathau tadro mana igi pamjabase khangbidrabadi kamaina tawba sanagi mabai yai mada changni sana yai nang laklamlibra hoi bai aishu mamangi inkhoi macheda ma leiribase yoningai mi thiribani kari yai ga dabno khangre de sana yai ma atho nangbu chakau bai ba laklibro hoi bai ibai haldi layeng sangda lekhibra yumda putharakle sel leitadi layeng sangda thamba yadi sel leira kanda mu pukhatpa dabani sana yai do imungda mabai ahalgi manakta famle sana yai gi mabai ahal wangle na tapna dasa haibaduni yaima sibra susida hingdabasu miut ba haibadu tari ado nasi ani dudi namdana chakobiyo nasi ani do nga thomba kadu chadaba khuirabani ai la yingli ngaida khana khangni isena hapokpa chakobugi shirduna ai la yingbagi hapada aise dok launa phodoki base ha ibai nang yam thuna na ba faru ha aishu phaning libani adubu sanayai ma phau haiba yada leirene ha tumin namukta sidoke tawbasu thauri yan be yaba phi amata ge inhakta thambanati noina china tawribase aina lengba ngamdabagi khudong chaba yam lawba haire nasese ha compulsion di kamaina thauri yanane ha sanayai ma ibai ichena taraga wakhal sonthagadaba adumba wahaido haibigan imungda adugumba wahi wata toina sijinabase imung marai chaithara I haibani bai sanayai ma lublamdagi hi maton thingkapado aduni imung asida thoklibase aingonda sela dum thada leido bisarukpade anabasu phabana tamina sikhibana phatro mabai wanglena phagi amuk tawri doctor da aina aise hatok pirodana tamina kyara khairabani ado mo shoingondagi shel kolibanina moina ise musu sia ningdriba ha nungai khraba lai magi kumhaini hanaba khusok sijo ningjoda uruna yekhibani da ha chingthakdagi gari do tharo ontaraklaga aishu sibe taridana masidiyedana tajan sadana chungthorakpada uruda ningjose phomjillubani da ha moy ahum sibaduda aishu yawjaramlabadi naji hoy nabai ai mohoi khemta waram loid lanthum mangtaklamoi mi wahallamoy ba imungda mabai ahal nangang libado mapalda machi ani ga mabai ai magana tuminna tari moy ahum wangangdi tuminna le ningol chakau banumit ni machi ani do mapamda ningol chakau bachatki sanayai gi machi ani chakau bodo sanayai gi mabai yai ma wangthoina namdana chadhan ki bani hozi wangthoi do mayamba wanglen gi manakta famli tacho ngasidi aikhoi ni sho kainum di sasidana mayamba wanglena masadu tingli yangli tingthoklaga makhud ani duna masadu namlaga neta na famlaga Pamba phongomdaba aina kharibu chaningba phawdoribuna thoiba athata cho kenumna chamina ba yabani thasau nai khoise otpa yabasu ol wahan ba yabasu wahal inkhoi yonbagi khutta sel khara lemisida ichelina kenum thati chamina ba yab tegino taso nangna miyasu yamna olisibo ekhoi gi awaba kimta khangdabro udabro ta chau nangbo
Wanglendo chimbal thak thak nikna mapi ira chenna manaw nipa wanglenda thamoi shokna warau nu yenglaga nang no horen thoklam daida phi angkok te yaliba khudai macha se nang inak ta mukta thamlamu wanglendo mapi tap tap tana ta chau na pam liba pangthok ning liba to aina pangthok pi besuk ngami ai khudai se amta lorki ta chau Wanglen gi sokleba thamoina sumlakpa mit ki pina wangthoina khudai lamniba do mami oi kari oi uri wangthoi do mayamba gi manata changlai wanglen do mapi tap tap tana manawni pa wangthoi da yam ki ne yengjari wanglen masa diling bangamda masa do thak thak nikna wangthoi da thamoi sok ne yengjari wangthoi na kaplaga ta chao na bu waro ganu Itay masu yam na wari. Nanaw ni Pisho, yam na wari. Ay siya yam na wari. Ay mo, tachaw na warugan ko. Siya tachaw. Ay, pamong nakakalaki. Wang thoy do, pamong datap nakakali. Wang lendo, manaw ni pa wang thoy da, mapitap tap ta na kini yung jari. Wang thoy do, mayambagi matung da, kuday do tasilaga pamtay. Wang thoy na, mayamba wang lengi, ngaksam da, kuday yedo, Krak lang na laksili. Wanglen, makong makuto prang prang kawi. Mapi oro sintay. Mamay mamit ngang sangang na mamay dupong kali. Matintay. Wanglen gi mamita magi nupi urai. Wanglen gi wakalda magi nupi bo magi manakta thuna lakhaning. Wanglen, mamit anido oron taw na makuto thongjilom da lam laga. Magi nupi lakpra hay na yengjari. Machilda magi nupi bo kaujari. Aduga makhut anido wangthoida amuk amusu yam son na lamjari wangthoido hik kaplaga tacho ai gasidagi di waba parani adubu tacho yaudana yawana hinghorani ai bukanaga hagi jugai tawduna hingawgdari bana tacho ai laiba ngamde tacho haukraba thawdo kaya Kasidi, tachaw na tawa yaw na mamikop sila. Yan na ning singali, tachaw. Wanglen do, wangthoy gi matambakta mamitu isilaga tumin na layri. Aduga, magi phaijibso mabuk mapa phawba supli. Wangthoy na mayamba wanglen bo, wanglen gi kada tapna thawri yansin biramlaga, wangthoy thungalom da tapna thoki. Numidang wairamni, Sanayay gi mache anina mayumda halakpada wanglena ka manungda throk hairaga thawriya laga lerambagi phibam do ubada Sanayay gi mache ahal thaba khangboi ki boy kanna lauram laga lekthakri wanglen sibagi pauta pada Sanayay magi mapasu BP stroke torami somda masina maram oiraga Sanayay gi onthokpada sa amata wa haibado amu oirari Sanayay gi mache ahalsu mapureba wanglen sibadagi wangthoi gi imung dasa hena taba haibado oiri masesu angawbagi phibam da leire aduga Sanayay su mapala yengbaga mapase nabada isai gi lambi aduma oiraroi haiba Sanayay mamasana khangjari masini Sanayay gi laibak thiba wari adubu Sanayay isai pamjabana mahagama isai oikhidrabasu tolamudi magi macha manaw ama oina semgatningli Hauze, tolamugi wari da amuk laklasi. Mangi gi macha ipangi isay thoram horam daini. Sanayay na singbi langbi dana tolamudo ahan be isay horakpada tolamuna isay khulangkha kauhanaba singbi langbi di Sanayay mana. Adubo, mangi di Sanayay amadi tolamuda yamna saurami. Hauze, mina chikna chayna bangamdraba saifam maduda tolamu isay gi phampak thakta isay sakna naba lep lingay tanja aduda. Mangi do isay phampak thakta thuna kakalaklaga Mayam mamangda tolamuda. Tolamu, microphone piro. Aduga makhada kumsi. Tolamudo mangida ingangak na yengli. Tolamudo machin baldo tanik mangida ikay nushiyana na yengli. Mangina amu. Ibungo tolamu, tanjamin siya yengo. Nang nasagi sa yamatasu laybanati. Migi away ba isay na tili ba babok singsay pilhan ba kasyungam na nibungo na. Layawri ba sigsik pa singge isay say. Nang nasaktokrabadi mo isay sililang liba singsida suida na saunarakani ne. Isay hayra nang yaw nabi amani saktobusu na tinangti. Migi isay makay nang naloy na saktokrani. Adagi say sakpa tay sing saunaraklani. Mo saunadringay da law makada kumsi.
Mangina Tolamudu Kudang Pairaga Makada Chingtai. Tolamudu kumthaningda makhongdu phari. Isai yengna bangai riba tilliba miyamadu moy anigi mawongdo ingangakna hagatana yengba yawnari. Isai nomai gi music thinba khongba tawgadaba singsu mangida tingak yengnari. Isai yengpham babuk maraktagi nupi amana mora pairaga. Mi sakhate laikai sakhaloi hirama matada sakhatpa purakloi mi amato oiroi laikai se. Nupi amana laptakna muglauri. Ho mi hana sakalo madi ko na isai loira kana sakalo isai thugaida no mi sawalanu ho. Tilliba mayamdo magi thokpa panglawda lawsenar e. Somda mangina Tolamudo saisakpa singi mamangda mapalda inthoraklaga. Tanjam ninja haiba malebini. Saisakpa mayama isai sakadabagi ngaiduna leidise. Moi sakpa loiraga sakki susao. Hore jangno. Saisakpa singi maraktagi maming leiba saisakpa hamom maijona. Kaka. Laikai ki oirabadi matam sungali isai amani sakalabasu kaisu kaideda. Art haibase ikaiba khangdabani. Maramdi magi pamjaribaduna thawai hapibadunani. Aduga saisakliba saisaklibi aikhoisu ikaiba karino khangdana horkiba ngaktani. Masi pumnama pamjabana hembana ngaktani. Ado aikhoi ikaiba khangdabasu abung nate. Aikhoi miyamgini saisakpi nupi huidrom leimena. Artist amo oirappa haibase laikai gi makhasu yamna ponbane kaka. Magi imungna sakta kadaba nate. Laikai de sai nongmai gi kumhai ma pangthokpa matamda aikhoi amadi aikhoi buna khoina miyama mangda puthokpigadabani thawai hapigadabani puning thogoi hause kakana tantholaga ikaiba pibiriba mahakna isai amani tang saksaba matamda aikhoi gi matam kya mangadorike saisakpa lakpa senjamna khonjal chawrapna tapna inaudo kokshinsi aduga aigi loina nei sei mapuna sakminasi ahobada mi amagi pamjaba manglana mo oina na bohonabada chahi kya changi aduga mi amagi pamjana honajariba sagachariba manglana mabusu wahai amana mikub amada manglana mathugai bangami habisisu aikoina khangminagadawani mapanda Tolamudo sanayai mana nushina kolaga lepminari aduga Tolamuna sanayai da chetna ikai nusi yanana kolaga kapchari aduga makhoyani su manungda saisakpa singna ngangnaribado tarami mangido ikai bana loire amadi mangi wakhal su tare tanjaduda nungsu tapna khiglakle mangi na tapna akhoi Tolamuna bu isai saktoraba nongse hekta tarakpa kalen changlakpagi humang kangli isai yengliba singdusu isai horapa ngaibada mikup phadana saisakpa makhoi kunmukna Tolamubo makhut samduna isai gi phampak thakta thauna lingjal hapa wahai pawta kaya ga loinana puthokpirakli saisakpa abung soibamna Tolamuda microphone piraga nokfet tauna maro aigi seidagi hane hekta hobiro ho nongdambadagi hekta kamthabiro maro Tolamudo microphone do tapna pairaga Tilli baba boxing da koina mapi ira chene yengjari saisakpa AK maisnamna Tolamuda momonokna ihamba aroibada iseido aigi sene lusimbiu ko ahlakho na haiba iseiduna lusimbiro ko chahi kharagi matungni senjau paiba mangina sanayai gatana duna Tolamubu saisakpa ama oina semgat pirami Tolamu ngasidi saisakpa ama oiri ngasidi Tolamuna magi phatraba matai ma anibu maithiba pibire laikai khulbusu Tolamuna laibak miyamda tapna masak takpa ngamjari Tolamugi mayamba anisu miyamna igai khumnabiri mayamba aninasu matai ma anibu fazaba wahaina ngasidi warakpiduna wakhal tahanba ngamle sanayaisu Tolamuna ngasi mai paklaba saisakpa ma oibado mamit pena phamlaga isai yengjari Tolamuna su sanayai bu marak saifam singda isai khara sasakhale Tolamuna chenbi chungbi duna sanayai su ngasidi radio kalakar ama oiba ngamjari